Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini sholat tidak sembarang. Magi wakkeda dena sembarang, karena ditulis oleh seorang waliullah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya mega tau makkeda sempajang sunnah karamah. Iya. Gurutta, iya ko minungi, dena dapi pitung esso tu nangka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Bukutta mangilu, cukup dibaca. Itu satu napas, baru ditiup. Nappa yassapuang okkoro. Mapeddi wettangi anakta, ya matoro dibaca, tapi siddi nappasa. Saya dapat telepon 4 hari yang lalu ya, 5 hari yang lalu. Ada jamaah, engka jamaahku pole Mamuju. Itu sampai menangis. Nasaba engka lasanna, dikatakan itu kanker rahim, ada benjolan di dalam rahimnya. Dan sudah di komputer. Nah, tapi setelah dia berangkat ke Makassar untuk di CT scan, ternyata hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah saya alpa 2 bulan, baru kembali ilanjutkangi pengajiatta. Memang karena kemarin bulan Ramadan sekaligus bulan Rajab sebelumnya, jadi saya minta untuk dikosongkan kalau bulan hari-hari besar Islam. Jadi, kembali kita lanjutkan dan insya Allah mudah-mudahan umur panjang dan sehat, bulan depan kita kembali dipertemukan dengan pengajian yang sama. Ini bulan Syawal, kapang megani kapang selesai puasa sunnah Syawal nah. Iya. Atau kamu pada na selesai? Iya. Sitongenna, iyako menurut pendapatna tau panritata sebagian besar poloko mazhab Syafi'i, utamana makkunraie, iyako mappuasa qada'i okko uleng Syawal, sebenarnya puasa Syawalnya itu juga sudah tertunaikan. Jadi, iyako mappatola puasaki okko uleng Syawal, itu puasa sunnah Syawal juga sudah ikut. Jadi, karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Jadi, yang penting mappuasaki enneng essona okkoro, itu puasa Syawal sudah gugur. Jadi, ko engka puasa kallata, puasa qada, Ramadan engka biasa karena halangengi, mungkin 1, 7 hari atau 14 hari, karena lama haid maksimal itu 2 minggu. Kalau aturannya, pendapatnya Imam Syafi'i. Jadi, ya, ko menurut Imam Syafi'i, maksimal masa haid wanita itu adalah 2 pekan, 2 minggu atau 14 hari. Iya. Lewat dari itu bukan lagi dihukumi haid. tapi itu dihukumi darah penyakit. Jadi silahkan bersihkan, kemudian mandi wajib, kemudian sholat. Kalau sudah lewat dari 14 hari. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i. Nah, iya. Jadi wanita, narekko engka makkunrai wettunna Ramalang dia berhalangan, natakko de napuasa salama 7 hari atau 5 hari, nappai natolai okko uleng Syawal, iya ko tatolaiwi puasa Ramalatta okko uleng Syawal, itu sebenarnya puasa Syawal itu sudah ikut tertunaikan. Nah, makkiro. Kita paham ya? Jadi, itu tidak usah niatkan lagi, nasaba makkedami berpuasa 6 hari. Yang penting mappuasaki enneng essona okko uleng Syawal. Iye di aroanewe, iya ko mappuasa Senin Kamiski, sekaligus diniatkan puasa sunnah Syawal. Itu sudah ikut. Jadi makkoro, tidak usah berturut-turut. Aja na nakkeda mesti berturut-turut. Makkeda mappamula essoewe sitonra-tonra nappa selesai, ndak. Karena yang penting cukup 6 hari. Makkiro ko penjelasanna tau panritata dalam mazhab Syafi'i. Jadi itu dibolehkan. Jadi itu puasa sunnahnya bagi yang puasa sunnah. Tapi ya ko de to, ya silakan. Karena itu sunnah. Cuma makkedami Nabitta, siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, jadi iyaro ko Ramalangi mappuasaki siuleng. Nappa itambai enneng essona okko uleng Syawal. Makkeda Nabitta itu sama dengan puasa 1 tahun. Jaji aja tapoloi haddesa ya. Aja takkeda mappuasa okko uleng Syawal enneng essona, pada ko to mappuasa sitaung. De. De nakkoro. Makkedami berpuasa di bulan Ramadan, kemudian ditambah 6 hari di bulan Syawal. Nasaba iya ko makkeda bammi mappuasa enneng essona ko uleng Syawal, pada ko to mappuasa sitaung, mesa de nappuasa Ramalang. Nakkeda iya banna rope puasa Syawal ennengnge, pappada na sitaung naro. Kenapa bisa begitu, Pak? Itu masuk dalam a'dadi hitungan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau'i ciddi deceng atanna Puang Allah Ta'ala, iwala iya ko Puang Allah Ta'ala ro ciddi deceng mancaji 10. Makanya uleng Ramalang 30 hari dikali 10. Makanya 300. Enneng essona di bulan Syawal dikali 10, mancaji 60. Jadi 360. Na lalenna sitaungnge 360 esso. Nah, makkiro. Jadi puasa Ramadan dikali 10, makanya nilainya 300. Puasa Syawal dikali 10, nilainya 60. Na lalenna sitaungnge 360 esso. Iyanatu ampai makkeda mappuasa ko Ramalangngi 1 bulan penuh ditambah 6 hari di bulan Syawal, pada ko mappuasai sitaung bujuru. Begitu maksudnya. Nasaba ikali 10 setiap ibadah. Nah, itu. Jadi, yang puasa, iya ko de tappuasangi, sempajang sunna'na tona uleng Syawal tajama. Ko de tappuasangi, ko misalnya makkeda, "Ya, de ulle mappuasa, ero sagi seddi lagi Ramalangi, Ustaz. Sipanrasa-rasaki nappa selesai." Kami kata de nulle mappuasa mana. Ko de tullei sempajang sunna'na na uleng Syawal tajama. Selama masih ada ini. Kan kamu sekitar lebih 10 hari ya. Iya, jadi engka tu sempajang sunna'na uleng Syawal disebut sholat sunnah utaqah. Sempajang sunnah pappaleppe. Jadi yasengnge utaqah itu pembebas. Iya ko najamai tau iya namassompa nabitta. Jadi mega-ega mosa di haddesa ubaca, engka haddesa Nabi bersumpah satu kali. Engka eppa haddesa uruntu, akkaduai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Tapi untuk sempajang sunna'na uleng Syawal, akkeppai Nabitta massompa, massumpa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya," akkeppai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Coba. Jadi, sininna manfaatna Nabi bersumpah itu. Iyanaro niaseng sempajang sunna utaka, sempajang sunna pappaleppe, pembebas. Kega yaseng pembebas, yako engka tau engka inrenna de nulle wajai, tasuro jame sempajang, akan tertunaikan itu. Dan itu Nabi bersumpah. Tekamma tau engka inrenna makkeda, "Wede je seddi gaga sakkadaga jama ustaz na weddingi waja inrengnge," suro bani jamai sempajangnge. Pasti ibukkarang laleng dalle. Yang penting, Bu, wettunna bunga minreng, naniakang mematti melo wajai. Iyami ko wettunna bunga minreng, naniakang mematti makkeda de wajai, de meto tu nulle wajai. Karena itu hadis. Makkeda Nabitta, siapa yang berutang dengan berniat tidak membayar, maka Allah akan menghabiskan rezekinya sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi nanigi-nigi tau minreng naniakang mematto melo wajai, maka Allah akan cukupkan rezekinya untuk dia bayarkan utang-utangnya. Jaji iya metto ko engka tau de nulle waja inrenna, Pak, makalasi metto metu wettunna ninreng. Pak, engka metto je tu tau mako nasa de usi, de waja ko de muappangewasi bayya. Engka mako tu. Iya, jadi iya ko engka tau minreng, iyanatu naka tau pandita, pakanjaki niatmu ri wettu pammulanna. Iyana makanja memang mo makkeda de, meka wajai. Iyana engka dalle ku waja. Cuma kadang idi ko to minreng, engkana diweddingi pake makkamaja, tapi de topa nadapi jatuh tempona inrengnge, ipalessesi. Ah, ekko nitu namaderri de nulle waja inrenna. Ah, tapi de to gaga tau passetangeng makkoro de gaga. Nah, di. Iya. Sumpah Nabi yang kedua. Aga naseng Nabitta, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan, nanigi-nigi tau jamai iya sempajang sunna utakaewe, narekko engka lasanna." Ini tadi utang yang pertama. Yang kedua, engka lasanna. De nissengi makkadaga lasaga. Dia tidak tahu makkeda lasaga je kenna ka pura wapparessa de nulle runtu dottoro de sakkadaga. Mapparessaki de gaga, kerjakan sholat ini. Atau engka lasatta na de nissengi te pabburana. Engka lasatta de nrissa kadaga pabburana. Ah, tasure jamai sempajang. Barakka'na iya sempajang sunna utakaewe ko tajamai, ko engka lasatta, engka patunjuk nalengngi Puang Allah Ta'ala makkeda iya wedding buraiwi. Jadi engka patunjuk, melalui mimpi ga, napannippiki, makkeda iya tau wedding buraiwi, loko koro massuro buraiwi. Atau napitangngi pabburana, makkeda akkua pabburana lasammu. Itu di dalam mimpi itu. Kemarin saya dapat telepon 4 hari yang lalu ya, 5 hari yang lalu. Ada jamaah, engka jamaahku pole Mamuju. Itu sampai menangis. Nasaba engka lasanna, dikatakan itu kanker rahim, ada benjolan di dalam rahimnya. Dan sudah di komputer. Nah, tapi setelah dia berangkat ke Makassar untuk di CT scan, ternyata hilang. Jadi, nah, itu dia mengatakan bahwa barakatna sempajang sunna utaka, Ustaz, karena saya diperlihatkan seseorang yang bisa mengobati. Jadi dia datang ke situ untuk berobat. Makanya saya sendiri mengalami beberapa peristiwa tentang sholat ini, Bapak. Termasuk saya pernah sakit, itu dapat penyembuhan, makkadama barakatna sempajang sunna utaka. Jadi makanya upasengi, saya termasuk yang merasakan barakatna. Jadi, ya, tiap ko tamai uleng Syawal, kadangkala saya tidak terlalu memperhatikan puasanya lebih dulu. Yang paling saya perhatikan ini sholatnya. Ini sholat sunnah utaka. Jadi, itu dikerjakan. Jadi, itu sumpana Nabitta, makkeda ko engka lasanna iyatu tauwe, maka pasti ijellokeng makkeda iya pabburana. Atau ada orang yang dikasih tahu, makkeda iyatu wedding diburaiwi. Ditunjukkan orang yang bisa mengobati penyakitnya. Kemudian yang ketiga, iya ko tau melo lo sompe. Ha, iya penting. Ko engka kamma anakta lo sompe, pa iya di makkedami lo sompe. Artinya, iya nateka tasi, makkedani lao sompe. Lao Kalimantan, lao Malaysia, lao ni sompe. Na dena me kappo jamanna koro somperenna, suro jo rewe. Suro rewe okko uleng Sawal. Ko mabangung uleng Sawal, suro jamai sempajangnge. Namo tellungesso mi nappa rewe pema. Okko kamponna rewe najama, suro mappanguju pemeng. Nasaba Nabitta majjanci, siapa yang meninggalkan rumahnya, kampungnya untuk mencari rezeki, maka daki di lao sompe, maka pasti dia akan berhasil di mana dia mencari rezeki. Nabitta bersumpah itu. Iya. Ko Nabitta massompa tu, iya. Jaji ko engka keluargata, engka kamma ko somparanna de na me madeceng jamanna. Lao mi okkoro mabbambong, suro jo rewe. Suro jo rewe. Jame ro sempajangnge, nappa rewe pemeng. Itu sholat sunnahnya. Kemudian yang keempat, Nabi bersumpah, nigi-nigi jame sempajangnge, maka akan diberikan ilmu hikmah di lisannya. Kanya ko engkana pesantren melo mancaji paccarama, suro jamai. Kakama kepala desa de nisseng mabbawa sambutan, tuli tenre-tenre mi uttuna desa kadaga mena pau, anggota dewan makoto suro jame sempajangnge. Itu akan dimudahkan lisannya berbicara. Iya. Jadi itu sholat sunnah utaqah. Iya. Makanya dibebaskan. Belenggu-belenggu itu dibebaskan. Atau engka masalata de tulle makkeda aga je solusinna, suro jame sempajang, akan dibukakan itu. Iya sempajangnge jama arua rakanna. Sholat sunnah utaqah ini delapan rakaat. Tapi niatnya memang utaqah. Usalli sunnatal utaqah rakaataini lillahi ta'ala. Duanrakang siddi bere selleng. Wedding to patanrakang cica mabbere selleng, tapi degaga tahayya pammulanna ko patanrakangi, langsung empat. Tapi tassirakangnge ibaca qul huwallahu, ko to pura mabbaca Fatihah, setiap rakaat itu 15 kali. Iya, akka 15 qul huwallahu. Nappaki roko. Rakaat kedua matu makotoro qul huwallahu akka 15. Dikerjakan sebanyak delapan rakaat. Iya ko essoi tajamai makanja ko ki wettu duhae. Jadi massempajang sunna duha toni, massempajang utaka toni. Iya ko wenni tajamai makanja ko ki sempajang tahajud e. Jaji massempajang tahajud ni, massempajang sunna utaka toni. Cica mani massempajang na dua talolongeng. Cuma panguppuna aja tarubai. Qul huwallahu matteru. Dan itu 15 kali setiap satu rakaat. Dan ndak bisa dipisah. I arua rakanna, selesai pe arua nappaki paja. Aja takkada tarung jo jama dua, matu pasi jama dua. Aja. Selesaikan empat rakaat, nasaba engka sikkirina. Iya ko lettu iya arua rakanna, aja tarubai posisi tudatta. Tetap posisi tahiyat, badal maktubah itu. Aja na to massulekka. Ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Doana terserah idi mani bawang. Tapi zikirnya itu tadi. Selesai, kalau selesai, delapan rakaat. Iya ko cicemmi tulle jama cicenna. Tapi sikanja-kanjana iya sempajangnge ijamai 3 hari berturut-turut. Yang paling bagus siuleng. Ko tullei. Iya. Kan massempajang tahajud moki ko to, iya pattahajud, massempajang duha moki, madduha itu. Tajamani, namo de na wettu duha, puraki massempajang loro nangka wettutta. Iyanaro taganrusu tajama. Ai, arua rakanna, namagampang mo, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Magampang mo tu, naka 15 mi, makkeda pe ku carana ibilang, pajjal, iya na batta tanra he, indo limata, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Ita pakeno, aja mo takka, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Aja mo takka, makkeda betul teh, kasi atu ajarang makaleleang. De cukup menggerakkan. Engka tau panrita yang saya pernah pelajari, mengambil juga ilmu sholat ini, de napake jarinna. Tania jarinna napake. Iye. Qul huwallahu, siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10. Nappa yolo, imonri, kiri kanan, nappa alena. Itu pas 15. Jadi, napattungkeki. Iyanaro nakkada, pattungkeki alemu surah Al-Ikhlas. Jadi, dena nabilang okki limanna, okko minano ko untuk doccilinna mi napake. Doccili mata, mattaru lokkoe, nappa lokkoe, nappa timunna. Itu, nappa lima kiri kanan aje, yolo imonri kiri kanan, nappa alena, pas 15. Iya. Apa iya ko limanna, pakedo makkoe. Menyameng ko lima. Na lettu anak lima, parewa si pema menre, nappa si rewa, selesai. Menyameng. Jadi untuk menghitungnya, engka tau dena, tidak terbebani dengan hitungan. Istilahnya, naingerang metto makkeda kaseko ni. Cuma makanja ko ipakedo lima, itanra i makkeda, oh iya, 10 ni lima. Magampang. Itu untuk menghitungnya. Aja mo tapakeangngi ro tasbih, anu, si tapessa kasi mako, makkeda 10 ni eppa kulola. Ndak, walaupun sebenarnya ndak membatalkan, tapi sebaiknya cukup dengan itu tadi, menekan. Iya. Iya. Kan gerakan kecil begitu tidak apa-apa. Iya. Nah, iya miko makkedaki, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid," wah, itu menjadi masalah. Ya pokok komi de nakedo, insyaallah. Itu sholat kita lakukan. Jadi idi mani, aka siagi-siagi melo talle jama, ya ko ciceng mi selama bulan Syawal, cukup satu kali. Tapi barakahnya itu luar biasa. Makkuliah mopa biasa ya ujama memeng. Sama si kuliah itu sudah mengerjakan sholat ini. Kalau ndak salah itu semester 3, saya sudah mulai kerjakan sholat sunnah utaqah. Jadi itu berkahnya itu. Jadi tausahakan pada kongka anak matengnga dena lancar mabbicara, suruh mamalkan ini sholat sunnah utaqah. Itu dimudahkan. Iya. Jadi sempajang sunnah utaqah metto senna. Yasengnge utaqah, sholat sunnah pembebas. Pappaleppe, inreng, susah, lasa, iya, itu barakahnya itu. Dan ini terdapat di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dalam kitab Al-Ghunyah. Jadi engka kitabna Syekh Abdul Qadir itu Sultanun Aulia. Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini sholat tidak sembarang. Magi wakkeda dena sembarang, karena ditulis oleh seorang waliullah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya mega tau makkeda sempajang sunnah karamah. Iya. Jadi, insya Allah ko tapi kau akan terasakan. Ya to kanja'na ya sempajang sunnah e karena memang untuk keselamatan. Jadi itu juga bisa membebaskan penyakit supaya de nakennaki lasa makalelleang dalam 1 tahun ke depan. Iya. Iya ko tania iyaro, itu yang biasa sering saya sebutkan, air hujan di bulan ini. Meloni cappu tanggal 26. Berarti patangesso meni. Loh, uleng April. Mudah-mudahan engka napura tapattimang. Wae bosi uleng eppa. Apalagi onna wenni bosi. Malam Jumat, biasanya memang itu malam Jumat terakhir bulan 4 itu pasti hujan. Itu air khusus. Jadi disebut air Al-Quran oleh Nabi. Makkeda Nabitta, air Al-Quran itu adalah air hujan di bulan Naisan. Maki kisahnya. Saya baca itu dalam riwayat. Engka nengka Nabitta, sahabat e, tudang-tudangi okko, agana jero senna, teras masjid, pelataran masjid. Sayyidina Ali, Ibnu, tidak salah dia adalah Khalifah Umar bin Khattab. Itu duduk. Lalo Nabitta. Jadi Nabi itu lewat di depannya. Ucapkan salam. Kemudian para sahabat ini menjawab. Nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, napau memang ni Nabitta. Na nigi-nigi tau mabbura, iya pabbura nabawae malaikat Jibril e, na de nasau lasanna, de nagaga dottoro wedding pasau lasanna tu. Gitu tuh. Itu pesanna Nabitta. Jadi makkeda iya ko iya namupake mabbura na de nasau e namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Tapi meni cappu. Tapi kayaknya masih ada hujan itu satu kali, dua kali. Iya. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyameng cinampa na maega. Dena cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek e lari lokoro, dena cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Iya. Magampang, magampang. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung, yo pokok bakoro loppo. Tapassadia memang tu bakoro loppo e lima, tapasijiji okko coppo na sengnge, okko gipala na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya ko dena gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. Dena gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro e dongi, pura pi dongi nappa palembang lokko botolo e. Jadi tadongiwi aga baca suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo akka 70. Nappa qul huwallahu akka 70, nappa qul a'udzu birabbil falaq akka 70, qul a'udzu birabbin nas akka 70, ayat kursi akka 70, nappa qul ya ayyuhal kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de'to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metoko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomoi doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadongi. Oh, pada mappatima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kai. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera wenre massulekka nappa udongi koro. Itu hampir satu derum. Udongi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya kui pertama ko botol Aqua na ipasideppe air Aqua deni sangete makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa, Bu. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitau de to namarigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakkai, pura mabbaine na de gaga anakna tasuro minung itu. Suro minung. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo sitongenna pammula mabbura, makanja to tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakennai lasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul, tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkada aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Itu. Kan makkiro. Padahal kan tidak ada jenuhnya to, nala sennuangemmi. Iya ko meki mabbura, makkada makana tu wata, ko to malasa, na to mena lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, ako to mate na ko bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada mitu ko Jumai, kada kega bettu makanja ko Jumai. Iya ko macawe i Jumae, sibawa pura majjumata, makanja ladda. De tu gaga mulai ko ele ko Jumai, wedding kabotu mulai subuh siseng. Iyanatu ampai ko engka botting ko Jumai, tette 11 pi tu nappa kawing. Ustaz e nana dodongi. Melo makkatobba. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe i Jumae, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e depa narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika. Megami malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, Pak, de tu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiangnge, massuti setangnge. Itu kuitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissatto itu perputaran waktu ya, makkada, oh, iya ko wettunna no malaikae, tette sekoe. Tengah benni to, pai suroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaikae. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna maneng iyaro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmunna jinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tappa nissa ko nasai memi ru'ya iye. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi e. Iya ko anu yassa nasai lesse mi ura'na memi pessa iye. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro e. Itu. Iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lo dottoro e. De'ga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De' nissengi, palingan nasonti mi namakko. Kada sonti mani aja nangaru. Engka mato dottoro na iyatu tau tama-tamange, to aku mesti loko paru ye, paja ko setan, ikalami ko setange. Sana, nakalami setanna. Pa engka to tu setan mata yase inaidi. Iyanatu ampai paru ya de' nasembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de'. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makkoro. Iya ku yase tingkatanna na idi de'. Ibacangnge ayat kursi yolo pi lettu ayat kursi na ya paru ya. Makko dari lalo makko wapala inai ko lancar itu. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik nitau ladda setan nasaba akkaduai napatemma korangnge sesso siwenni. Nitau setang. De' Abu Ahmad bin Hambal makkoto, maka ladda nitau setang. Sandala'na lalo mi anak bere, makkeda engka tau tama-tama angkor kada bawa bani sandala'ku, ya ko de' nasu setang, nappa ko rewa mollika. I sandala'na lai bawangi, namadde setangnge liwa tauna. Nasoi ka di sandala'na. Itu nuladda. Namoti dia na pesantren makkotoro, nappa ita sandala'na gurutta, hai, de' to bel lalo ko tu. Kadang ke ko ri laleng. Iya ko maladda ita, makko mati itu setangnge, naissa tanre, nasa sandala'na yanu. Naissa makko, makanya ulama kita dari dulu begitu, maka ada pakanjaki bawanni, sikkiri'mu pakanjaki, de' to naganggu ko setang. Iya mitu tau maderri tama-tama tuli to makkita terru. Tuli makko makkita makko takkajanna, oh, magampang memang natamai setang. Iya. Iyanatu ampai orang yang ketika mau berhubungan disuruh majjenne. Nappa millau doang supaya de' naganggui. Iya. Pada mitu ko ki laleng bolae, nameki malegga baju-baju. Katotu ibaca supaya de nitaki setang. Ada itu, ada doanya itu. Makanya mau masuk ke kamar mandi kan itu nabaca tau. Ada itu diajarkan. Jadi saya kembali, makanya ini tadi air hujan. Ya bamoro tabacangnya dan itu satu kali duduk. Dena cucuk makkeda, gangkana jolo kulu Allah. Wenni pema pasi upatterui. Dena cocok dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samannang karoppona ilaleng, ku igoccangi makko samannang karoppona ilaleng, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlasnya itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na ya ripessa-pessa, Pak, maderri lupa ku ya tipessa. Makanja ko engka tasbitta, talengi pembatas, makkeda, oh, gangka ya 70, tabatasi ni okkoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi bacai. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Yo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ku ibalai. Apalagi wa keluar dalam sama lam yalid, lam yulad, lam yakul, keluar dalam sama lam yalid, lam yulad, lam yalid. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya itu di Papua, pihak maderri biasa engka tau mabok, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na amang. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa, Pak. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minung itu, tania di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, iyaleng isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, dega kasi anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengeng, renge anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Sebuah merejing apa aku ya tu jalan. Kakak ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitungngesso tu nangka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian padilanya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi iya tu ko pu inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu, Bu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ya miko dena nabosi sabarani. Ya miko bosi mopi. Iya, pattima memang ni, idi na dongi. Aja natalengi ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi lao bolata dah. Iko na doangi panrasa-rasa ki. Desa di desa seseddi guyaki ustaz ku ya doangi. Ka iko bawang. Mana ke ustaz e si melo na dudungi. Kaka iya ko de mulle doangi, alengi Pu Imang kuti makkampung e makkeda iko doangi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan itu. Iya, cuma kau baca santai betul, wah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de to na lumu-lumureng tu. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih tuh. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De na lumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere ka cappu. Yang pe upak guru ki mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Besok poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitung esso tinung. Aja mo tawaja talabani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya jadi situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu akal ibaca, ndak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de tala parruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya apala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. Demi na Pak Guru, Pak Ruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril maruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang maruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah na Pak Guru kiaro kade na ruqyah. Nggak makiro. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, maka dia matu Pak Ruqyah, weh, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana sedding aleleku maderri matana maga, saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, kan dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Nah, makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, bertawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Wah, itu maka de ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Apalagi ada yang rekam ini yang bahaya nanti kalau Pak Ruqyah mapprotes kada wae ustaz e na Pak Gurung. Itu kan ada itu, Pak. Doa-doa itu. Sudah masuk waktu ya? Tamani waktu di? Hah? Adakah pertanyaan? Iya. Sudah masuk. 3 menit yang lalu. Sholat sunnah utaka. Bisa. Iya, apapun caranya dipakai, yang penting kan dipakai alat hitung istilahnya. Iya. Iya, miro sempajang sunnah utaka jangan berjamaah. Jangan kerjakan berjamaah, kerjakan sendiri. Karena masing-masing orang kadang hajatnya beda. Iya, engka pakai untuk lasa, engka pakai untuk inreng, engka pakai, kan maddupa-dupang. Iya, ada masalahnya tidak bisa selesai-selesai, ya, iya roh, pakai. Iya, itu kuncinya. Jadi cukup diamalkan saja. Magampang mo, Pak. Nah, qul huwallahu de na berubah-berubah. Iya. Kalau berjamaah dengan keluarga, ada yang membolehkan. Tapi kalau saya tidak, cukup sendiri-sendiri saja. Aja na tabbere jama ko utaka. Iya. Ada pertanyaan yang lain, Bu? Gaga? Deto gaga di? Akka 15, Bu. Oh, yang air. Yang air itu 70 kali, 70 kali. Suratul Fatihah ka 70, surah Al-Ikhlas ka 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, ayat kursi 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Iya. Jadi, selesaipi Fatihah, nappaki lette lakko surah Al-Ikhlas. Jaji aja tapammula pole yawai. Aja talai Fatihah, nappa Qul a'udzu birabbin nas de. Fatihah jo, nappa Qul huwallahu. Pasideppe iyaro. Nappa Qul a'udzu birabbil falaq, nappa Qul a'udzu birabbin nas, nappa ayat kursi, nappa Al-Kafirun. Iyami dua wedding sisele. Wedding Al-Kafirun dulu, baru ayat kursi. Wedding to ayat kursi jo, nappa Al-Kafirun, tapi yang ke atas ini ndak boleh. Baru ditutup sholawat. Iya. Makanja ko massempajang sunnah hajat ki jolo, jenneki nappa massempajang sunnah hajat. Puraki massempajang sunnah hajat nappa tadongi. Perdengarkan, iko tabaca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Bahkan ya ko tullei, karena saya sering biasa pakai. Itu Fatihah satu napas. Ko tullei. Itu dipakai Fatihah satu napas, ya ko lettui langsung tabberrungeng. Aja mo talagorangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu. Itu. Sebenarnya kita bisa itu Fatihah tiga kali satu napas. Iya. Iya tu Fatihah siddie napas, itu obat segala penyakit. Ya kongka aga bukutta mangilu, cukup dibaca. Itu satu napas, baru ditiup. Nappa yassapuang okkoro. Mapeddi wettangi anakta, ya matoro ibaca, tapi siddi nappasa. Aja niang nyawang. Mappamula bismillah. Jadi ala memenni napas, nappa tahang, nappa tabaca, nappa iyaro matu tapake mabberrung, nappa iya toro tapake. Itu kuncinya. Itu Fatihah satu napas. Makanya kemarin ketika datang Buya Ar-Rasyid Hasyim, saya sengaja kalau dia di mobil. Karena saya mau ambil sanad Fatihah itu. Karena saya sudah ambil di tiga mursyid. Tapi dia punya jalur mursyid yang beda untuk mengajarkan. Makanya kemarin saya minta ikut di mobil untuk saya minta diijazahkan langsung. Nah, kemarin juga saya suruh bilang ijazahkan nanti ke jamaah supaya dipakai. Wah, saya belum yakin dengan ijazah yang saya tiga punya jalur mursyid. Kalau dia itu sudah punya tujuh jalur mursyid. Jadi pitu gurunna nonroi malai. Itu musalsal itu sampai malaikat Jibril. Itu makanya Fatihah satu napas itu luar biasa, Pak. Iya. Tuh, jadi itu caranya. Saya kira itu ya. De to nagaga di. Insya Allah mudah-mudahan cedde wallupai, cedde malliweng. Pengajiatta ini kan saya datang tanggal 26. Wih, kakak bede pa ulisari pengajian na. Nah, insya Allah nanti saya pulang dari Jepang baru kita lanjutkan pengajian karena ada kegiatan di, anu, Tabligh Akbar. Mohon doanya jamaah sekalian, mudah-mudahan dimudahkan. Tadi baru keluar visanya. Jadi pengajiatta ini tetap dijaga. Istilahnya, de to tu nakkeda mega pa tau. Namo pitu mi, namo tellu mi ko jalan, yang penting kita belajar saja. Ya, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.